Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Oka Permadi, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane, rahina mangkin Anggara Paing wuku Medangkungan, tanggal 20 Januari, warsa 2026. Inggih sane mangkin aturang titiang Orti sajangkepnyane. Pamiarsa, sawatara palinggih Pura Manik Tirta, Desa Adat Timuhun, Kecamatan Banjarangkan, Kabupaten Klungkung, rusak mawinan keni batu miwah tanah embit. Baya inucap pinih kapertama kauningin olih Jero Mangku Manik Tirta tanggal 19 Januari galah semeng. Kauningin nenten wenten krama seda sangkaning bencana inucap. Perbekel Desa Timuhun I Putu Arsana matutang indik baya inucap. Perbekel Putu Arsana ngwedarang, bencana tanah embit punika pinih kapertama kauningin olih Jero Mangku Manik Tirta sane pinaka Jero Mangku Pura irika. Ring galah semeng sawatara jam 10, Jero Mangku Manik Tirta ka pura, wau ngranjing wewidangan pura, Jero Mangku sampun manggih palinggih rusak sangkaning keni tanah embit saking abing sisi kangin pura. Nampenin punika Jero Mangku Manik Tirta raris nguningayang majeng Jero Bendesa Adat Timuhun, I Wayan Widana. Nerima laporan inucap, dane sareng Jero Bendesa Adat Timuhun, Babin Kamtibmas Timuhun, Babinsa Timuhun, pecalang, raris ngrauhin langsung kawentenan pura. Saking sesela sane kamargiang, kauningin palinggih sane rusak inucap inggih punika palinggih Sapta Petala, palinggih Ngerura, saha Taman Beji. Indik pamocolannyane, saking pangempon pura jagi ngrereh datanyane. Mangda kauningin, abing ring sisi kangin Pura Manik Tirta, madue tegeh dasan meter. Bali Post nguningayang. Pamiarsa, panyatusan umat Hindu ring Buleleng ngamargiang pangubaktian sinarengan indik bencana alam sane nglintang galah pungkuran ring Indonesia. Nenten wantah umat Hindu, sawatara tokoh agama taler rauh ring pangubaktian inucap antuk ngrastitiang Nusantara sida katepasin saking baya ageng. Pangubaktian sinarengan kamargiang mawinan bencana alam sane nglintang ring sawatara wilayah Indonesia sakadi ring Sumatra, Aceh, Jawa, Kalimantan, saha Bali. Pangubaktian inucap kamargiang olih para sulinggih saha panglingsir puri sajebag Bali, tokoh lintas agama, turmaning krama ring Kubutambahan, Kabupaten Buleleng, sane magenah ring Pura Penyusuan Desa Kubutambahan, nepet ring rahina suci Siwaratri. Tetujonnyane antuk ngrastitiang tur nunas kaslametan bangsa, mawinan bencana sane nglintang tur nunas mangda nenten malih kapanggih bencana sane sayan ageng. Tujuan kami sebagai rohaniawan dan angga puri sajebag Bali atau Nusantara ingin melaksanakan ritual puniki, nggih. Tujuannya tidak ada lain untuk mudah-mudahan dikabulkan sama beliau, Tuhan Yang Maha Kuasa, Sang Hyang Widhi Wasa memberikan keselamatan kita semua, dan kebetulan hari yang sangat baik, namanya menurut kami di Hindu, namanya Siwaratri, dan penugrahan beliau penguasa alam. Nggih. Di samping itu, nggih, napi ada nika, dan kami langsung, ritualnya sangat, bagi kami sangat luar biasa bagusnya, soalnya mengadakan langsung upacara namanya Guru Piduka. Nah, itu makanya mungkin, napi ada yang kesalahan kita, ya, tindakan kita atau bicara kita, mari sama-sama kita mohon hari ini. Kebetulan piyogan beliau atau semadi beliau, ya, penguasa alam, Ida Betara Siwa namanya, mudah-mudahan dikasih, ya, astungkara, doa bersama, mulai dari Bali Utara untuk negeri Nusantara. Ya, tujuan kami tidak ada lain adalah untuk mudah-mudahan dikasih kemurahan dan dikasih keselamatan untuk dunia kita, khususnya Indonesia. Nah, itu dari kami. Lianan punika, pangubaktian taler ngaptiang keselamatan Pulo Bali, sane salami puniki manggih kahanan sane nenten imbang, pantaraning Bali sisi kelod miwah kaja, pungkuran ring Buleleng, kaptiang sida manggih kahanan imbang ring sajeroning panglimbakang ekonomi Bali. Yasari Uli, Bali TV. Indik pinampen margi pegat ring Buleleng. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, Died, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian busung matulang lindung wastané nganggo bayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun batu pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, margi sané ngubungang kalih désa, inggih punika Désa Titap sareng Désa Pucak Sari ring Kecamatan Busung Biu Buleleng pegat, sangkaning banjir ring Wrespati sané lintang. Margi punika taler nuju sekolah SD 3 Busung Biu. Margi sané jebol punika kapanggih ring rahina Wrespati tanggal 15 Januari né lintang ritatkala banjir. Katarkayang margi sané ngubungang kalih désa punika embit kantos 100 méter, tur wantah masisa 60 méter badan jalan. Kahanan inucap ngawinang sekolah terisolasi. Kepala Dinas PUTR Kabupaten Buleleng, Putu Adipta Putra maosang, prakanti pacang katincapang sareng Badan Wilayah Sungai BWS antuk nguah embahan tukadé. Punika kamargiang antuk nambakin toyané ageng, tur nees banjir mawali nglintang. Besok kami juga akan turun sana, Pak, izin, untuk menyambung jalan tersebut karena putus ini kurang lebih hampir 100 meter putus jalannya. Akses masyarakat juga putus, sehingga wajib ada penyambung kembali di sana, sehingga menghantam yang sebelah barat sehingga putus jalannya. Nah, mulai besok kami eksekusi untuk pemulihannya. Selanturnyané, Kepala Pelaksana BPBD Buleleng maosang pacang nyelehin antuk nguningayang pamocolan sangkaning banjir punika. Jadi, kita bersama tim, juga masyarakat sudah melakukan berbagai macam kegiatan penanganan, termasuk juga sudah melakukan routing logistik, sekaligus hari ini juga dilakukan asesmen, ya, terkait dengan berapa dampak yang ditimbulkan dari kejadian yang kemarin itu. Jadi, memang banyak rumah yang terkena, kemudian juga ada sekolah, ya, dan lahan-lahan pertanian yang mungkin juga menjadi ikut terdampak dari. Tios mecikang margi sané jebol, taler kalaksanayang pabersihan sekolah sané keni wesanan banjir. Antuk mastikayang kaamanan siswa sekolah, peplajahan kamargiang antuk ambara laya utawi daring. Yasari Uli, Bali TV. Indik ngulengang DTSEN anut sareng tetujon. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut, ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon Ijeng selaku anggen pangayah, jadi pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamiarsa, nglimbakang Data Tunggal Sosial Ekonomi Nasional, DTSEN, dahat kabuatang, pinaka pangupaya antuk nes kawentenan krama tuara ring Buleleng, sida mamargi anut sareng tetujonnyane. Indike inucap kawedarang Ketua Komisi 2 DPRD Buleleng, Wayan Masdana. Manut Ketua Komisi 2 DPRD Buleleng, Wayan Masdana, validasi DTSEN ngawit saking desil 1 kantos desil 5, pengelompokan masyarakat berdasarkan tingkat kesejahteraan ekonomi, pinaka pahan sane kabuatang ring sajeroning ngamargiang program penanggulangan kemiskinan. Salami puniki, akeh kapanggih pikobet ring desa sane mapaiketan sareng kawentenan krama tuara, sane mawit saking data sane nenten janten tur pastika, sane ketah kauningin pinaka DTKS. Karena data yang kita anggap sekarang DTSEN sudah di pemutakhiran datanya sudah valid, tapi kenyataannya belum. Dari pengamatan DPR apa, Pak? Dari pengamatan DPR kita memberikan ruang terhadap apa yang menjadi pembahasan nanti untuk lebih sempurnanya agar masyarakat itu bisa ikut mengawasi dalam pembagian bantuan karena data ini belum valid, begitu belum valid. Jadi validasi data ini yang perlu kita tekankan ke depan agar benar-benar validasi data SEN ini desil 1 sampai desil 5 ini dan program apa yang akan dibentuk oleh pemerintah dan strateginya itu bisa lebih menyentuh dan menyelesaikannya, tepat sasaran. Pungkuran, Wayan Masdana ngaptiang, nglintangin validasi data puniki, pacang sida mungkah selah pamargi majeng kramane, mangda sida sareng-sareng nyelehin, sane kaptiang program penanggulangan kemiskinan, sida mamargi becik, transparan, anut sareng tetujonnyane ring lapangan. Yasri Yuli, Bali TV. Indik taru jepun Bali dados favorit pembeli. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Musim hujan tiba, bencana banjir bisa mengancam jika kita tidak waspada. Kebiasaan buruk seperti membuang sampah sembarangan bisa menyumbat aliran air. Kita bisa mencegah banjir dengan bergotong royong, menjaga selokan bersih, dan menanam pohon. Siaga di musim hujan, jaga lingkungan kita. Bersama, kita bisa terhindar dari banjir. Ngibur tusing ngelah pipis. Pamiarsa, taru jepun kantun ngedautin tur dados favorit majeng resort, villa, hotel ring Bali. Tanaman inucap katah kaanggen ngias natah paumahan. Arganyane taler degdeg mawinan pangarsan sane nenten dahat akeh. Manut Ibu Amin, silih tunggil pedagang tanaman ias ring Renon maosang, taru jepun Bali sane mawarni barak utawi putih kantun akeh karereh pembeli, arganyane ngawit saking 3 kantos dasan yuta rupiah. Lianan punika, taru jepun sane sampun mayusa dasan warsa, arganyane sida kantos dasan yuta rupiah. Ring sajeroning mretenin tanaman inucap, nenten muatang sane rimbit utawi prangsang akar wusan macabut. Mawinan taru jepun kakantenang dangan kapretenin yadiastun sampun tua. Bu Amin ngwewehin, kantos mangkin, jepun lokal Bali miwah jepun anggrek digelis pisan lais katumbas, mawinan unik tur madue khas saha miik. Agus Diatmika, Bali TV. Pamiarsa, orti wau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar sane siosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksema antuk wratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santih, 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 Om.